ban. Maka jih ureueng inong silaturahim lagak elok. Lam gampông bèk putôh-putôh silaturahim. Meugöt-göt deungon keuluwarga tetangga. Leubeh-leubeh tetangga beugöt-göt. Droeneuh aneuk doktor kedoktoran Jakarta. Malah doktor aneuk droeneuh doktor umum. Malah spesialis kandungan, spesialis mata, sebagaimana peue-peue nyang spesialis. Tapi di saat droeneuh sakét, aneuk kedoktoran di Jakarta hana jinguk. Nyang jinguk tetangga. Kareuna keu sakét teungoh malam poh 4 tetangga ka tulak pintoe. Pakon? Kita perlu. Ka na ikheun doktor ha? Nah, hana kan tetangga langsung cok minyeuk kayu putéh, cok balsem geumat bak rhueng. Droeneuh duek geugusuk-geugusuk lé tetangga. Nyang barokon mupake wak iték. Tapi malam nyan teubaru teuingat, "Ya Allah, aneuk ku na doktor nyang gusuk rhueng tetangga lôn. Padahai habéh péng ku pikula jih keu tetangga, meusikrek eungkôt hantom kujok. Padahai nyang gusuk rhueng gobnyan bak sampéng." Teulah nan. Maka jih ngon tetangga baik-baik. Aneuk tugas bak peumadam keubakaran. Di saat tutong rumoh aneuk peumadam hana iwoe. Teutapi tetangga nyang cok ié lam mon dipeu ateueh rumoh tanyoe. Adak meudeh ureueng tetangga idong ikalon, pakon hana kasiram peumadam ho. Makanya baik-baik dengan tetangga di saat kau butuh. Dia yang datang ke rumahmu di tengah malam. Jangan kau putus silaturahim dengan dia. Kau antar kuah ke rumahnya. Masaklah yang banyak-banyak, tagun kuah patarana. Tagun gulai pliek. Plè kuah lam beulangong. Teuingat tetangga, tamah kuah crông ié saboh tima teuk plè ju lam beulangong. Ié mon saboh tima teuk tamah. Lheueh tamah ié mon saboh tima, boh sira bacut teuk cawo-cawo, cok kuah intat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, pat kuah mi?" "Alhamdulillah, pajoh kuah." Singoh geujok ata gobnyan. Jadi sama-sama meujok-jok. Peue tajok teungku ureueng kaya. Peue geuuet tanyoe, tanyoe keumanang ureueng gasien. Até kuto, até kuto that. Idza salahat salahat jasadu, fa idza fasada fasadat jasadu. Meunyoe gleh até gèt tuboh. Ladôm nyang gasien brôk até. Ladôm ka nyan peureulèe ureueng kaya. Pane cocok, nyang tanyoe pajoh keu paya. Tanyoe keu bacé tauet tiep uroe. Moh nyan kawa pajoh rambeue panamé. Kok brôk akai ureueng. Aci tagun, aci tagun. Tagun aju keu bacé, boh uneulheueh. Boh uneulheueh keu bacé, mangun tagun beumangat, boh saboh bangkong nyang that, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kak, peue na?" "Empat na kuah keu paya geupuwoe lé ayah, ayah neuk miet nyoe geuwoe blang, ka lôn masak empat na." "Teungku, ya Allah, lôn hantom pajoh lé keu paya, kok trép ka. Seulama kumeukawen ngon abang nyoe hantom geubloe keu bacé." "Teungku, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, geucok sendok geuseurasa. Teungku, ya Allah, kok mangat teuingat keu mamak lôn tagun lagèe nyoe. Kok puja-puja lom. Geucok kuah nyan yue panteue gak that, han geubi lakoe." Geubeudôh kak nyang kaya nyan geutamong lam keudè, geukheun bèk lé neuwoe, neupeurasiat bah. Geujak keudè u likôt kulkas, buka dua pintoe, geumari kulkas ureueng kaya. Geucok udeueng dalam kulkas ka kreueh inan na soe pajoh. Geutarek ju udeueng wat, udeueng panamé na, geutarek panamé mantong geujok 3 kilo. Kak nampak udeueng neupuwoe keudè rumoh neupajoh sisinyak neu, ka lhèe uroe nyoe hana soe pajoh udeueng. Sinyak han ék pajoh di tiep uroe neu. Ka leuge that ngon udeueng nyoe, neucok neupuwoe keudroe bah. Cok nyang puwoe 3 kilo. Man 3 kilo pane habéh, 1 kilo tagun, 2 kilo geumé u pasai. Maka 80 1 kilo panamé, 2 kilo 160. Saboh bangkong keu bacé 160. Peujeuet ék rumpok péng, até gleh, até gleh. Woe pasai langsong bloe bajèe gamis saboh. Keu lakoe lagak that bacée lagoe, yum kau bacée. Ha. Yang penting